الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Лараме вежарий, лараме бусалба нах, веза а сийлахь волу Дала Къуръан чохь боху вайга: «وجعلناكم أمة وسطا». Оха шу хилийтина шуна юкъабарам болу уммат. Юкъабарам болу уммат бохург, хӀокху умматех, хӀокху уммат болх, иза юкъабарамехь бу хьуна. Я эшамехь бац хьуна, я гуттар а сабаьлла, гуттар а ницкъ хилла адамана иштта а бац хьуна. Юкъабарамехь бу хьуна боху. Иштта бусалба стеган гӀуллакх юкъабарамехь хила дезаш ду иза. ТӀаккха муьлхха а лелош долу хӀума цуьнца дуса дезаш ду иза. Баккъала дахарангахьа боккха некъ бу и Дала Къуръан чохь охьабиллина. Иштта вайтана хьахош дерг доьзал кхиабарца дерг, цигахь юкъабарам билгалдеш элчано хьахдина аьлла хьадисаш ду. Царах цхьаъ ду вай хьахавина волу СаӀд бин Аби Ваккъас, Дела реза хила цунна. Пайхамарца къамел деш хенахь, цо элира: «أفأتصدق بثلثي مال؟» Сайн рицкъ декъа а декъа, кхаа декъе а декъа, ши дакъа сагӀина дӀалой ас аьлла. Ша дӀавала волла моьттуш хилла цунна. Элчано элира: «ХӀан-хӀа, ма ло», элира цуьнга. «Ахь кхулца лай ша?» аьлча, «Ахь кхулца ма ло», элира. ТӀаккха мел ло ша аьлча, илла-билла хьо Ӏаш вацахьа, хьайн долахь долчунах кхозлагӀа дакъа сагӀа де со веллачул тӀаьхьа, хӀокхунна хӀара важа де аьлла. Дисина дерг иза хьайн доьзална дита, элира элчано. ТӀаккха пайхамаро элира цуьнга: «إنك أن تذر ورثتك أغنياء». Ахь хьо велча, ахь хьайн доьзал цхьа карахь рицкъа а долуш, уьш бехаш битар гӀолехь ма ду, «من أن تذرهم عالة يتكففون الناس», ахь дерриге дӀа а делла, царна хӀума дита а ца дуьтуш, юха уьш нахера куьг кхийдош, сагӀа доьхуш лелачул а, элира пайхамаро. Юкъабарам бу-кх элчано билгалбинарг. Хьайн доьзална хьажа, доьзале хьажа, уьш Ӏалаш бе, сагӀа ло аьлла. И дуьненца дерг ду. ТӀаккха дуьненца дерг тахана хӀора а де уггар хьалха и доьзал кхиа мел кхуьу а, дуьненахь цаьрга дешийта а, уьш новкъа баха а, тӀаккха и бала болуш бу-кх цуьнгахь, уьш цига дӀалелаба а, чекхбаха а. Тахана дас-нанас доьзал, масалан, деша бохучу хенахь, гӀала бохучу хенахь, я охьа бохучу хенахь, Дала Ӏалаш войла хьо, ларлуш хилалахь, сема хилалахь бохуш, ТӀаьхьа телефонаш етташ, цӀа валлалц тӀаьхьа телефонаш еш Ӏа. ХӀунда Ӏа, вайн некъаш маьрша доцу дера. Вай вовшийн кхерам туьйсу дера Ӏа. Цхьана хенахь тӀеман замангахь леладора, хӀинца хӀунда леладо те? ХӀинца паргӀат ваха а ван йиш ма ю. Делахь, некъ дика мел хуьлу вай чехка хохку. Некъ шер мел ло вай кхин чуьра довла, вай вовшийн кхерамаш туьйсу, вовшийн зенаш до, вай кӀелхьардевлла догӀу. Цундела да-нана гуттар а тахана гӀайгӀанехь бу. ТӀаккха иза дӀадаккха деза. ДӀадаккха деза. Хьакъ воцург машен тӀера охьавоссо веза. Хьакъ воцург аравалийта ца веза. Нахана кхерам тийса мегар дац. ТӀаккха дуьненца дерг хьахади вайна, хьахади вай дас а, эцу доьзалан рицкъан гӀайгӀа бан безаш хилар. Делахь элчано кхин а хьахадина, пайхамаро бо, Ӏалайхиссалам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما», Ӏилма Ӏамо новкъа ваьлла верг, «سهل الله له طريقا إلى الجنة», ялсамане доьду некъ атта бийр ма бу цунна боху. Тахана хӀора дега хаттар дича, хьайн доьзал ялсамане вахийта лаьа хьуна я ца лаьа аьлча, массара а лаьа эр ду-кх, лаахь шарӀ Ӏилма Ӏамадайтахь цуьнга. Лаахь бусалба дин Ӏамадайтахь цуьнга. И ший цхьаьний дӀадахьийтахь цуьнга. Дуьне дешар а доьшийла цо. Шен дуьненахь рицкъ а лохийла цо. ШарӀ а Ӏамадойла цо. Бусалба дин Ӏамадойла цо. Тахана кегийчарна къаьсттина тахана Къуръан деша ца хаар цхьа а бехказло яц и. Ма-дарра аьлча, эхь ду иза. Эхь ду иза тахана. 50 шаре ваьлла стаг ву иза, къанвелла вац иза, делахь совет Ӏедалехь кхиъна, жимал совет Ӏедалехь дӀаяхана стаг ву иза. Цо боху, таханнел паргӀато яларе шех молла хилла хир вара. Шех кхуьуш лаьттачохь молла волуш кхиъна хир вара ша аьлла. Тахана оццул бусалба дин дуьйцуш ду, хьоьхуш ду, Ӏамадан аьтто бу. Делахь кегийнаш дӀахьийза цу тӀера. ДӀахьийза уьш, дуьнен гӀуллакхаш дӀахьийзабо, тӀаккха кхуьуш дуьйна дахь телефонаш еш кхуьу уьш, жима стаг хилча машен еза цуьнан, тӀаккха къаьсттина кегийчаьрга бо, иза хир ду, иза цхьана а кху дуьненах арадаьлла дӀагӀур дац. Амма аш шайн хен ца Ӏамийна долу дуьне Ӏилма, шариӀат Ӏилма, иза шуна кхин юхадогӀур дац. Цундела кегийчарна кхин хаа а ца хаьа, амма вайна хаа деза-кх иза. Вайна хаа деза-кх иза. Тахана боккха Делан къинхетам бу-кх, шен юьртахь дин Ӏамадайта йиш ю, Ӏаьрбийн мотт Ӏамабайта йиш ю, Къуръан Ӏамадайта йиш ю. Цхьана охьалела а ца дезаш, сагатта а ца дезаш, боккха Делан къинхетам бац иза. ТӀаккха Делан пурбанца и еш йолу хьуьжарш чекхъялахь, гуттар а цига дӀа а велла, 5-6 шо даьлча дешна стаг аравер ву-кх. Хьан юьртахь эцна дехьа, цул доккха хӀума дац тахана. Боккха Делан къинхетам бац иза. Цундела вай ишколашкахь Ӏаьрбийн мотт, Къуръан а, и предметаш, кхидолу Ӏилманаш царна цигахь яларина, цхьа а сагатдан дезар дац. Тахана и дац, цундела дуьне Ӏилма цигахь Ӏамош ду, эхарт Ӏилман, шариӀат Ӏилмана иштта цхьанна и доьзал цхьанна дӀабахийта безаш ду-кх вай. Цу тӀехь само яра вай. Бусалба дино царах дика нах бен бийр бац. Тахана ирс, дуьненахь дуьтуш долу ирс дас дӀаваьлча, цхьа ирс дуьту-кх цо шена тӀехь дуьне. Амма уггар деза ирс хӀунаг ду? Билгалдина ду вай. العلماء ورثة الأنبياء. Ӏилма долу нах пайхамаршин вараш бу шуна уьш. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. Пайхамарша цхьа а сом ца дитина хьуна шаьш беллачул тӀаьхьа. وإنما ورثوا العلم. Ӏилма дитина хьуна царна. فمن أخذه أخذ بحظ وافر. И Ӏилма Ӏамийна верг, цо доккха дакъа хьаэцна хьуна. Доккха дакъа хьаэцна хьуна. Цул доккха хӀума дац тахана вай доьзалш дар. Ибнул Джавзис дуьйцу, Дала декъал войла иза, ша жима волчу хенахь шен нийсархой дуьне даккха дӀабахара уьш, ша Ӏилман тӀе вирзира боху. Цул тӀаьхьа хан ерира, 50 шо, 60 шо хан яьлла, шаьш къанбелла дӀахӀиттича хьаьжира ша боху цо. Цара хӀун даьккхира, ша хӀун даьккхира хьаьжча. Цаьргахь долу дуьне шегахь гира шена. Церан санна хӀусам яра шен, ваха ван, цаьргахь дерг шегахь дара, амма шегахь дерг цаьргахь дацара, Ӏилма дацара цаьргахь. ТӀаккха хийлаза воккха стаг ма гина вайна. Хийлаза бӀаьргара хи долуш ма гина вайна. Къуръан ца Ӏамийна-кх ша жима волуш бохуш. Аьттонаш бацара-кх шен бохуш. Цхьаверг, валлахӀи, га ма гина вайна, шен дена бехк буьллуш ма гина вайна. Баккхий нах, Дена бехк буьллуш ма гина Давис, ша иштта Къуръанна тӀе а теӀна Ӏамийна велара цо ша бохуша, иштта хилла. Ткъа Ӏожалла герга йолуш дуьненахь дӀакъаста волавелчи, хӀара дуьне хӀума дукха хӀума эрна лелийна аьлла билгалдер ду вайна. Цундела цхьа эхартана некъ хила беза вай. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна, бакъволу паччахь хилла ву иза. Тахана цхьана махкахь паччахь хилчи а, тоьар дара-кх цуьнгахь дала рицкъ. ТӀаккха тахана массо а бусулбанеха халифат, массо а бусулбанех цхьаъ болуш, паччахьалкхаш цхьаъ йолуш хенахь, церан халифа хилла ву иза, и дерриг шен карахь долуш. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз леш хенахь, кӀелвисанчу хенахь, дӀовш тесна, иштта вийна ву и ша леш хенахь, цуьнга элира боху, хьайн доьзална хӀун дуьту ахь аьлла. ХӀун ду шен долахь ша, дагардаьлла аьлла, дагардичи, 18 сом дара. 18 сом дара, халифату муслимин ву хьуна, бусулбанех паччахь ву хьуна, 18 сом ду-кх цунна тӀаьхьа дуьсуш долу наследство, оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха ма къебича боху хьайн доьзал, элира цуьнга. Ӏумаро элира, кӀегар хавайша аьлла, кӀегар хавира цо, ша кӀегар ца халора. Хьан чу балабе доьзал аьлчи, 11 доьзал бара цунна. 11 доьзал чу валийра, царна дуьсуш дерг 18 сом ду. Цо элира цаьрга, хӀай сан доьзал, элира цо, ша шуна дохучух ца даьхна шу, шуна хьарам хӀума дан а ца дина ша. Нагахь санна шу Делах кхоьруш дика нах хилахь, Дала дойур дац шу, баккъала а дикачу нахана тӀехӀоьттина ву шуна Дела. Амма шу вон нах хилахь, оцу вонна аша гӀо дийр долу хӀума шуна дита а ца лаьа шуна. Делан кара дӀадилли-кх шу, Дала дойур дац шу, элира. Иштта и дӀаделира. Цул тӀаьхьа кхин а цхьа халифат хӀоьттира. И халифат хӀоьттина, цо дӀаваьлчи, хӀора шен тӀаьхьависина доьзална цхьацца миллион дитинера цо, цхьацца миллион дашо сом дитинера цо. Иза а дӀавелира, церан доьзалш дӀабевлира. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаяьлчи, Ӏеламнаха боху, хьаьжира шаьш боху, Ӏумаро къебитина болу, дуьненахь къебитина, амма ийман делла, Ӏилман тӀехь цо кхиъна болу доьзало хӀун дира, тӀаккха вукху халифато хӀоран цхьацца миллион дитина, цхьа а ийман, Ӏилма ца Ӏамош битина болу доьзална хӀун дира аьлча, иза Ӏумаро битина болу 11 доьзал, къебитина болу 11 доьзал, цуьнан цхьаболу доьзалш цхьана дийнахь 100 говр сагӀина луш ма гира шайна аьлла. Оццул Дала и рицкъ тӀехьовзийна-кх царна. Цо уьш динехь кхиъна дела, Дала ца байина уьш. Амма вукху халифато хӀоран цхьацца миллион дитина волу халифат, валлахӀи, цуьнан доьзалш ма гира шайна маьждиг хьалха нахаьрга сагӀа доьхуш аьлла. Цундела дине шен доьзал дӀавеллехь, Делан кара дӀавелла ву цо, Дала и войур вац. Дуьне дӀавеллехь, дуьне чаккхе вайна ма хаьара ю. Дала диканехь садохийла вай, أستغفر الله لي ولكم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.